Très noble être, tout l'été, qui retint la splendeur esclave, voici ton supplice apprêté par un ciel froidement suave. 100 fois rappelé des corbeaux, l'hiver te flagelle et t'écorche. Au vent qui souffle des tombeaux, les flammes tombent de ta torche. Ton front, qui cachait l'infini, n'est plus qu'une claire vigie, à qui pèse même le nid où l'œil perdu se réfugie. Tout l'hiver, le regard oiseux, trahi par la vitre bossue, sur la touffe où furent les œufs compose un songe sans issue. Mais, ô tristesse de saison qui te consume en toi-même, tu ne peux pas que ma raison n'espère en le être suprême. Tant de grâce et de vénusté, se peut-il que tout elle meure, France, où le moindre nid resté balance une fière demeure? 1000 oiseaux chanteront plus d'un souvenir d'atroce tangage, quand il reverdira par Verdun, sauvé, notre illustre langage. Tes pas, enfant de mon silence, saintement, lentement placés, vers le lit de ma vigilance, procèdent, muets et glacés. Personne pure, ombre divine, qu'ils sont doux, tes pas retenus. Dieu, tous les dons que je devine viennent à moi sur ces pieds nus. Si de tes lèvres avancées, tu prépares pour l'apaiser à l'habitant de mes pensées la nourriture d'un baiser, ne hâte pas cet acte tendre, douceur d'être et de n'être pas, car j'ai vécu de vous attendre, et mon cœur n'était que vos pas.
Si je regarde tout à coup ma véritable pensée, je ne me console pas de devoir subir cette parole intérieure sans personne et sans origine, ces figures éphémères, et cette infinité d'entreprises interrompues par leur propre facilité, qui se transforment l'une dans l'autre, sans que rien ne change avec elles. Incohérente sans le paraître, nulle instantanément comme elle est spontanée, la pensée, par sa nature, manque de style. Mais je n'ai pas tous les jours la puissance de proposer à mon attention quelques êtres nécessaires, ni de feindre les obstacles spirituels qui formeraient une apparence de commencement, de plénitude et de fin, au lieu de mon insupportable fuite. Un poème est une durée pendant laquelle, lecteur, je respire une loi qui fut préparée. Je donne mon souffle et les machines de ma voix, ou seulement leur pouvoir, qui se concilie avec le silence. Je m'abandonne à l'adorable allure, lire, vivre où mènent les mots. Leur apparition est écrite, leur sonorité concertée, leur ébranlement se compose d'après une méditation antérieure, et ils se précipiteront en groupes magnifiques ou purs dans la résonance. Même mes étonnements sont assurés, ils sont cachés d'avance et font partie du nombre. Mu par l'écriture fatale, et si le maître toujours futur enchaîne sans retour ma mémoire, je ressens chaque parole dans toute sa force pour l'avoir indéfiniment attendue. Cette mesure qui me transporte et que je colore me garde du vrai et du faux. Ni le doute ne me divise, ni la raison ne me travaille. Nul hasard, mais une chance extraordinaire se fortifie. Je trouve sans effort le langage de ce bonheur, et je pense par artifice une pensée toute certaine, merveilleusement prévoyante, aux lacunes calculées, sans ténèbres involontaires, dont le mouvement me commande et la quantité me comble. Une pensée singulièrement achevée. Existe, sois enfin toi-même, dit l'aurore. Ô grande âme, il est temps que tu te formes un corps. Hâte-toi de choisir un jour digne d'éclore, parmi tant d'autres feux, tes immortels trésors. Déjà contre la nuit lutte l'âpre trompette, une lèvre vivante attaque l'air glacé.
l'or pur de tour en tour éclate et se répète, rappelant tout l'espace aux splendeurs du passé. Remonte au vrai regard, tire-toi de tes ombres, et comme du nageur, dans le plein de la mer, le talon tout-puissant l'expulse des eaux sombres. Toi, frappe au fond de l'être, interpelle ta chair, traverse sans retard ces invincibles trames, épuise l'infini de l'effort impuissant, et débarrasse-toi d'un désordre de drames qu'engendrent sur ton lit les monstres de ton sang. J'accours de l'Orient suffire à ton caprice, et je te viens offrir mes plus purs aliments. Que d'espace et de vent ta flamme se nourrisse, viens te joindre à l'éclat de mes pressentiments. Je change. Qui me fuit? Ces feuilles immobiles accablent l'arbre que je vois. Ses bras épais sont là de bercer mes sibylles. Mon silence a perdu ses voix. Mon âme, si mon hymne était une fontaine qui chantait de toutes ses eaux, n'est plus qu'une eau profonde où la pierre lointaine marque la tombe des oiseaux. Au lit simple d'un sable aussi fin que la cendre, dorment les pas que j'ai perdus. Et je me sens vivant, sous les ombres des cendres, par leurs vestiges confondus. Je perds distinctement psyché la somnambule dans les voiles trop pures de l'eau, dont le calme et le temps se troublent d'une bulle qui se défait de ce tombeau. À soi-même peut-être, elle parle et pardonne, mais cédant à ses yeux fermés, elle me fuit fidèle et, tendre, m'abandonne à mes destins inanimés. Elle me laisse au cœur sa perte inexpliquée, et ce cœur qui bat sans espoir dispute à Perséphone, Eurydice, piqué au sein pur par le serpent noir.
sombre et mourant témoin de nos tendres annales, ô soleil, comme notre amour, l'invincible douceur des plages infernales t'appelle aux rives sans retour. Automne, transparence, ô solitude accrue de tristesse et de liberté. Toute chose m'éclaire, à peine disparue, ce qui n'est plus se fait clarté. Tandis que je m'attache à mon regard de pierre dans le fixe et le dur pourquoi, un noir frémissement, l'ombre d'une paupière palpite entre moi-même et moi. Oh, quelle éternité d'absence spontanée vient tout à coup de s'abréger. Une feuille qui tombe a divisé l'année de son événement léger. Vers moi, restes ardents, feuilles faibles et sèches, roulez votre frêle rumeur. Et toi, pâle soleil, de tes dernières flèches, perce-moi ce temps qui se meurt. Oui, je m'éveille enfin, saisi d'un vent d'automne qui soulève un vol rouge et triste. Tant de pourpre panique aux trombes d'or m'étonne que je m'irrite et que j'existe.